Ua ifo fai wala o staulanga e ala i tātou tāpo inga ai maise o le whea momoli o le tala le so se fata fai taulanga e peo na sa whenga e ma lo tātou o tunu. Ma lo le whātua toa, ma lo le on sai, ma lo fo i lo tō soi fua tāpo ai. Aen tātou amata i le tai au le tāpo inga o le atua, tātou te whanono manu i lo nganga wafu ai, o na tau manuia tāpo inga o le ni asu. A foi on tātou tu e foi ni atua, si sula no na whamaoni, e ala le tātou tāpo inga. Au leo tāpena mai le sunga to ina, ia tunu moso soliola i o sia, male e kalesia e whakasai sa po i whale alini. Male tātou tāpo inga o le ni e fiafi, tātou tu te sula i le whamaoni o le atua, o tau manuia i tāpo inga o le ni asu. Whapaina i le atua le whita whafonga le tātou atunu e le tātou tāpo inga o le ni e fiafi. O le tātou tāpo i atu i le tua. Fia ina wala tō whai mai a tia, tātou te o i whale o le ri, i sale mai, tu o mai tō wai o whai toa, wā tila i sale mape o le aiu. E oa iai i tu ainga, o tu ainga lawa o le ri, tu la whono le o le talo mo le ngang pa ia. Angang pa iai lo mai tō fisoson sili, a fio maia, e aia ina o mai tō loto, a o mai tō puno no watu i o luma. Ina i o mai tō langona lo papa i mai, o lo mamalu ma lo pa ia, e taita ina ai o mai tō tangata, a o mai tō awatu le tāpua inga i lawa fio. So ni mai tama mātou te le mawhaia se mea. Ai mātou te whalango lango. E te whātumu i mātou i lo tumu ato toa. E mawhaia no mātou tāpua i le nganga ma le whamaoni. Whāfoi atua i le vi inga i lao fio. O lo suafa Yesu o mātou te tālo tuai. Amene. Lana i lalu whāftai. O la tātou pese i le atua le pese se lau mo le iwa. Se lau mo le iwa le pese o la tātou pese ani.
o le whaitauina o le tusi pa ia. O le tusi whaitau mai le whenga inga tuai. Numero am tau pe tolu sifuru ma le tolu. Tusi o numero am tau pe tolu sifuru tolu. Whaitau mai le whaiupu e 5 sifuru ma le tasi. Whangata le whaiupu e 5 sifuru ma le 5. Numero e tolu sifuru tolu. Whaiupu e 5 sifuru tasi e whangata le 5 sifuru ma le 5. Tātou te whaitau whelawhelawhua i ai. O fionga pa ia le atua. Ia e whai atu le whanau ngā Israelu, ia whape atu ia te ila tau. A o tau o atu le lai tua i oritana i le nuu o kanana. Ia tulia e o tau le nuu, ma o tau no whai. A wau o tui nā atu le nuu i ati o tau, e whai mo o tau tofi. Ma le whai upu e 5 sifuru ma le 5. O le tusi mai le whengainga fau. O le tusi e lua a Paulo i le kaile sia i Koronito. I le mta au pus sifuru ma le lua. Lua Koronito le mta au pus sifuru ma le lua. Tātou toi whaitau whelawhelawhai. Ma le whaiupu mo mua e whangata le whaiupu e sifuru. Lua Koronito, ta au pus sifuru ma le lua o le whaiupu mo mua e whangata le whaiupu e sifuru. E au ino o mita e le au ngā fōi, au le au o atu la upu i mea na waaia ma whaalinga mai le li. Mo ilo fōi na se ngia le nā tangata i parataiso. O te lei loa pēna i le tino o ia, pē lei le tino, o sila fia e le atua. O le nā tangata o te mita ai, a o te le mita i a te au, tau lava o mea o vai ai. Ina nei whamawalunga u le siri ese o mea na whalia mai, sa tuina mai a te au le mea matui le tino, o le angelu o satani, e tui mai a te au ina nei o u whamawalunga. O na whapea mai ei lea o ia i a te au, o lo unei alofa tu noa e lava lea e whesoa soani i a te oe, o wā le vai e wha ato i nā ilo o mana. O lea wa tele ai lava lo fia i le mita i mea o vai ai, ina ia tū mau i o ulunga le mana o ke riso. O lea o ke fia i mea vai ai, o le whāia mai, e māma ia, o lea o tele mai, o lea tō mai o ke riso, a wā lea o vai, o lo māma sia lea. Tūspa iau malava, e mai le anganga le atua ia, e au ngā fo ia, e ao ai, e ao ai, e whātonu ai, ka poto ai fo ia mi o tonu, ina ia o tonu le leo ni tangata o le atua, e sāmi a lava ia i ngā venga le lei malava.
Whamanuia mai le atua le tātou whalongo i lona whetalai mai. Ma le awa o mai ia i tātou ala ia nā whionga pa ia. Tu mau pē ia te ia lona vi inga ni o le whaamavau lava. O le pese usau nia e lau whai pese.
I le suafa malo le tātua li o Iesu Keriso o te whawhei loa ia tuai I lau whafonga mai mo mai Samoa. Malo le soifua, malo le ngāru lua I whaiva matiu te whenga iai. Mai se foi o le whatinoina o lonto soifua tāpuai I lo tātua lii I le neia sapa ia. Ia ia tu mau I le atua e toa tasi le vi inga ma le whamanu. Tau ine o tātou maua pēa lo na file mu e leo inai o tau finangalo mo tātou loto. Au tātou iai tāpua inga I le nei aso. Tātou mawhau e pēa I lana tau singa alofa I lo tātou watu nuu. A whesoa ina lo tau soifua I le tele o whawhita auli o whawhati ata mai. O lo whiangai mai tātou le aso ma le aso. I tātou langona pēa lo na whetalai mai. Ina ia leo inai lo tau soifua mo lo tātou ola I o tātou wala wina. A le aso le nei, o le aso sfulu malfitu o iulai, lua o lua. Le aso le nei o lo whamanatu inai le atoanga le whasfulu 5 tausanga o le CWM, o le Council for World Mission. Ia o le whangawha la o le fono, a ngā luenga Faamisionare le lalolangi. Le lai whamanatu inai lo nā whanau I le nei aso. Asa sfulu malfitu o iulai. Wanga vaai o no tātou whamanui atu I o nās whanau. A wā vea le nei e kālesia e whakasā e whai masui o le nei whalapu putonga. O te whalapu putonga o lo o whaasoai ala ngā oa ese. Pe o tupe, o tangata, o le tomai, o le malama. E whesoso ani ai, I le tau aveina o ngā luenga Faamisionare, mo le whalau te leino o le tala le lei a Iesu Keriso. O lo whiangai le ngā luenga a le whanga whala, whono ngā luenga Faamisionare le lalolangi, malu I tau I neo na pō, e peo na iai le whaamai o le COVID-19 ma le iwa. E peo na iei taua o tau sila fia ma tātou iloa. O sāwanga, o le whaalia o mā losi anga, ma o taitai ma mā lo, o le mā losi ma le pule. Whapea I le sii o le tau o le soifuanga I le lalolangi I neo na pō. Ai maise o le swinga o le tau, maisi whawhita auli. O lui tau ia o lo whengai nei, ma le ngā luenga Faamisionare, a le whanga whala, maona e kālesia. Ai muria I nei o no tātou wofi tonu, o le whono a ngā luenga Faamisionare le lalolangi. Ai walema lama o na amata mai ngā luenga Faamisionare le kālesia. Ina ua taunu mai le tala le lei, ta sivalu tolu o, ta sivalu tolu iwa, na whawai na ile maa, na whawai na ile whalelo mitusi. O le urua I whalelo mitusi Samoa na whatuina, I mata no nofo, I whale la tai. E peo na whamanatu ina ai, ma whapaia ina ai lea maa I le aso ana nafi. E le kālesia ma le malo. O le tausanga lava lea le tasivalu tolu iwa e se fulu ma le lua Missionary. Sa ofo ina atu lo lātou soifua e o atu I Melenesia tala I atu le tala le lei. E o atu tausanga I tasihiwa fitulima o whaawa upea ngā luenga a le kālesia pa solo atu isi nuu o le Pasifika. E iai wanu atu Kiripati o Tuvalu o Niue, Tokelau, o Wallace, Mafutuna, Solomona, Maisi, nuu o le Pasifika.
Ma le tō tele o nei missionare na au natu. Ele to e fo i mai i o lātou ainga. Ai na lango maua i lama i lātou i anu o le Pasifika. No atu e tāla i aile tala lelei. I ai mana tua pea o lātou soifua o foina. Ma le lotu tele e tāla i atu le tala lelei e ui na le whai ngofie. Le tāla inga o le tala lelei i atu nu. Awa lotu tele lava i o. Le alava lo lātou i unga. Lātou talia. A i ofo ina no lātou soifua mo le ngāluenga le atua. O le mea lea tātou te talo ai pēa mo e kāle sia uma o i le whāngā whālā. Ia maua le lotu tele i le malosi o le atua e whaola ola ai pēa le wha moe moe o ngāluenga Faamisionare i le lalolangi. Ia mawhai e le whalaputonga o le whāngā whālā ona fofo manuanga o le lalolangi. Ua iai nei no po, e ala le i le whaalangolango i le mana o Keriso. I o le titalo, i a whaamanuia mai le atua i ngā luenga le iuma, o lo tauti ngā ai le whanga whala. Ma i a fōai mai pēa le atua i ne aso, ma ni tausanga sa tele, e whaatino i nā pēa la ngā luenga Faamisionare. Tātou te whamanuia atuai, i le aso whanau o le whanga whala ua unia mai. Rona fast food ma le 5 tausanga i le neo sā. Ia maua pēa nisi tausanga, whaawau ai pēa le ngā luenga Faamisionare i le lalolangi. Ia whamanuia le atua i le tātou tāpua inga. O le pese o saunia i lau whai pese. La
Tātou whasangatia tātou tāusang. Tālo le whawhitai, whātou senga, mori ato tātou mana o I lea tū. Tātou wifa matatalo I lea tū. Lo mātou ta mau I le langi. Whape whio no mātou tala tala. Lo mamalu ma lo sili sili ese. O wala o fio le atua o tua. O le li o li. O le tupu o tupu. O le atua mamalu. E te taui ati o evi inga. O le pule au au I mea umalafa. O le na fo le langi ma le lalo langi. Mai le ngao ngao. Nunumi ma le pongi sa. E avea ma lalo langi ma na ia ma le matangofi. O le atua la o fio. O le na wha ma ita le ola I mea umalava. Ue whaia foi le tangata I atusa ma la o fio. O e ma navaina iai le ola. Ma le wha moe moe. O le tangata o le tausi mea o lau fuafuang. Lou lava sili ese. Lea ua mātou mōli mauina I le nei aso. O le aso fia o lo wa Sapati pa ia. Ua mātou tango I ula, ua tepa I ula. I lou manuia ma lou file mu. Ua o lea ua o whanga whaatasi lau whanau whatutua. I le loto e tasi ma le anganga e tasi. Ao le avanoa tau ua maua. Whai ai mātou masui o Samoa. Ai ale whapafonga tā pua ia lau e ka le sia o ao. Mātou te whaaleo ina la mātou whawhitai la o fio. Ono lo wanga le leile ma vai mo lo mātou wola. Mātou whawhitai. O lo manuia nei o mātou a inga. O nuu mawhio anga taitasi. I le pule ngā li ima whai pule. Sauwha inga whale tua ma tausi. O sao au ma ta maitai. I o lava I alo ma whanau. Tai nani o lau au whai ngaluenga to tofi. I awhio anga taitasi so o se whata whai taulanga. Whawhitai le mawhitanga whale a inga. I le vāo mātua ma whanau. O uso matua whawhine. O ewa so o ngafa. O iwi so o toto ma ano. Ua ole ulua I whale a onga. E a wao ina I le poto. Ma whaatonu ai le whanau. Ia I loa na sāwa vali I o wala. O le mawhutanga e mau ai le alofa. Ma le whetausiai. E fusia I le whialofani. Whawhitai lau e ka le sia. Malana ngaluenga tā lai. E ale fola ina o le tala I le lei a Yesu te riso. Mana tua I fo I le sao tā ua. O nai o mātou tua aua ma moe mai tia. O e no lātou talia le tala le lei. Ma wha aua o mai. E fo I o mātou sapi mo mātou manui ai. Whaatasima nai o mātou whanau. Vi I alo sua whamamalu. Ua alo manuia lau e ka le sia o ao. I Samoa nei mātunu I mamau. Tai alo manuia tai o lau e ka le sia. Si o lava I le lau tele o na tangata lotu. Whawhitai mo Samoa lo mātou tofi mai lau fio. O mātou sapi ma fia ai so se mea. Whawhitai ana tū ma na anga. O le whaalo. O le whawhetau siai ma le whiawa tai. O lona si o manga mātango fie. O lauta mau ai ngai le sami ma le lau ele. Tua I ailo mātou wola I aso uma. Whawhetai lau puipuinga ma lau whamalo longa. A o lutia I le safo lau o Samoa. O no whamai. Loa lofa e ala mai tonga fitinga. Le ngata I leo lo mana e whama ite le lofa I nisi o atunu. Lo ala mai e ilau fesosoani a wa Samoa mauna tangata. Kawhitai mo lau tusipa ia. Le sulu ma le malama lama I o mātou wala.
Ai o lau fina ngalo fola mo I mātou. Whawhatailo nganga pa I olo mātou whaso soan sili. Sili la mātou whawhatai I mea malava. O Yesu ke riso ma le taulanga na ia Sauniga. Lona lava soifua no foi na mai. Na maliu ma tanu mia I le tunga mau. E na toi soifua manu malo mai. Whaile nei mo I mātou. Ia tu mawatu I lau fio le vi inga le whamanu ma le whanitanga. Nei maso ma lava I o le whapavau. Lea tua miuto nui. Te linge se lau toa saa. E o te le na walo o lofa. O lava fio lava o le tonu ma sao o whaamasinonga. Nue lofa I nai mātou le lofa o siliona ato atoa. Pe taiwa le tusa ma la mātou tali atu. O mātou tali lau lofa. I o mātou winga whaamau lulunga. O lo mātou fia sili ma le. Ola fia tuto tasi. Mātou le lona lofa atu e peiona e alofa mai. Le li ielo mātou tamā. Whamangalo I mātou uma. Mātou te tautino. Mātou lava o tangata ang sala. Le me whaia mātou upo nau fiufilo mātou wola to ilalo. Wao lau fio e sila fia mea malava. I e alofa. Whamangalo Samoa. Whamangalo lau e kale sia atoa. Ia anga lei mai fo lau fio. Ta I mātou uma ia whaapalipale. Ia lofa Yesu ke riso e ala ilon toto pa ia. A mai pelo o nganga. Ne ia mātou I loa. Le winga moni o le Samoa. Le atua anga le lei. No le malia ia mātou loto I me le lei malava. O le atua o le alofa ma le alofa muti vale. Ni liu maia o fofonga alofa I le o lenga lau whanau. Mātou tatalo. Ia iau whamanu yanga ia Samoa atoa. Mata mai lava ia o ta ua o taitai. I o lava I alo ma whanau. Ia taitai Samoa I alo lau fio e manu iai. Ia mawale whialo whani. Ma ngā lulu e whatas. Mātou talo po I lau fio. Ia ialo o lofa ma lau mana wha malo lo. No le whia ngai o Samoa ma wha ma ese. O la ma tia ailo mātou wola. Pui fo I le sa fo lau o Samoa. Mai ke suia inga malo losi o le tau. Whaatupu te leina lo tamau a inga le sami ma le vau. Tua I ailo mātou wola I aso uma. Lea li ielo mātou tua. Ia iau whamanu yanga I lau e kare sia o ao. Samoa nei mātou nui mamao. Tu maulau whaunga I le sa whainga tamau le kare sia. Ia maulau lato ma losi. Ma ia whatamau a inga ina pea I le utanga. Ma le tō whama mau a wale taitai ino lau e kare sia. O lau au whainga luenga totofi. O lo whawhale tulu ia ia lala whanga manuu. Ia ilo wanga le lei. Ia whau penga ina ia penga mai lau fio. E manu ia i o lato whaipa. Mana tua fo ima le lofa. Ne fuli mai o le tua o se tasi o auna. O le uso le tua ngane. A o tamana mātou militino I lau whiau ma lau ngā luenga. O lona soifua whao ngā ina. Ia o hao mai mo I mātou. A wala mātou o nanga I lau fio. Mātou tatalo. Ia I lau wha maa whananga I lau e kale sia wao. Ne ngata I leo le au lotu. O le tina ma le whanau ma a inga. Tai nane le a fio ngau tafua. Mātou tali tonu lava I le whātua tua. O lau a fio le pongai o lo mātou wola. O lau a fio fo I eiku I ailo mātou wola. O I lātou o whea ngai ma sa I linga tonga whitinga. I Samoa nei mātou nu mamao. I alo whangia e lau fio. Ia fo ai le malosi.
Ni e mawhai o na whaauina whaiva o atu tofi aile soifua whaongaina. Ni lau tele o lau e kālesia, te i o lava i alo ma whanau. Ia mauale fia e au auna. Ia whaatupu tele lo lato whaatua tua. Tau tua ai lau whi au ma le ngaluenga. Ia maulo lato malo si le tino. Ma whauwhaua ia sili le soifua whale nganga. Fuafuanga lau e kālesia o ao lo loma. Lana whai ngā taulanga ma le whono tele. Tai atu ai e lau fiolo mātu wola. Iai fo iau whamanu ianga i la mātu tāpua inga nei. Te taimi, mātu whaalongolongo i lau whina ngalo fola mo i mātu. Ia whamanu ia lau fio. Te tala la mātu whaalongo. O ia mātu te talo. Pa tase ima te talo le oi le loto tangata lava ia. Mātu wofoina mātu ia whaia iai lau lava whina ngalo. E wa lava o mātu loto e whatau aina. Mātu taule lava le sua whapele o Iesu ke risolo mātu wa lii ma whaola. Amen. Tātou toi pese le atua le pese lua se lau tos fulma le lua. Lua se lau tos fulma le lua le pese. Ta
sua mamalo le tua te male ano male nganga pa ia o mo le matua le tusi Paulo ya kolonito sa faitawina a le faiupu e valu ma le faiupu e iva no o ayo i fatonu atu i le li o no le mea ina ya lue se ya cha o na whapea mai e le o ie ya cha o lo nei alo fatu noa o lava le so soani ya te oe o lo nei alo fatu noa o lava le so soani ya te oe o le manatu ta iala o le aso le nei o le malosi te tonu o le vai vai o le malosi te tonu o le vai vai a le manatu ta iala o le vai aso ola ma le wha moe moe te tonu o ti ngā ma le le ato toa ola ma ti ngā o le malosi te tonu o le vai vai a tātou tautala lo i le malosi ia oai e iso na malosi oai na o le atua lava e o le mana ma le malosi ma lava o le atua e ona le malosi a toa le ta ua e isaia o le atua mai le vavau na ia whaia tuli inga o le lanolangi e le tinga ina e le masu e ina lona mawhau e le vai vai a oai e vai vai na te whaatupu iai le malosi o le natulon na o le atua o le malosi ai a tātou tau tala lo le vai vai o lona winga o oe o a o le tangata a wāo tātou natula lea tātou te to i lalo tātou te whaia ina tātou te pā uu o tātou o tangata e vai vai e le aiso tātou malosi. E mawhai lau na whapea, o le malosi o le tua, a le vai vai o le tangata. Peo na iai tātou manatu ta iala, o le malosi i tonu o le vai vai. O lona winga, o le atua i tonu o le tangata. O le atua i tonu o le tangata. Ia whalau tele, ia le tātou manatu au tū o le nei aso. Lea wa wholasia i luma o le alii. Mana onga o le apostolo e ala i lona ai oi whaatolu, ai oi ma te tāno pea, ma au ngani, ma whata wānau i le atua. Ia ave ese mea matui o i lona tino, wala ngona ai lona vai vai, wala ngona ai lona le ato atoa i le wha tino ino o lana ngalwenga. Le lae e wha maunia i le ai oinga a le perfetta i le li ave ese me matui wa fiailo na ola. Wha maunia i na o le nā tula lava lea o le olanga o le tangata e a fia i puapua ngā. E maua i ti ngā tātou te langona le vai vai i le aso ma le aso. E le ai ase isi. Le ai amas tangata e ola e au noa man ti ngā. Tangata uma. Wa a fia le soifua i ti ngā aise a ma fua no le angasala. O le angasala wa to i lalo le tangata wa pau. Wo o mai ai ti ngā. Pai ele atua, le uruai tangata, i ola le, i ola fia, i ola saoloto i le lofa o le atua. Ai na pa uloa, ua leu si ustai, tupuloa ma le angasala. Wa fia i noa le ola i puapua ngā ma ti ngā. Ua ti ngā ma puapua ngā le tangata o na o le angasala. Pai mai le tala, ua tātou wola whaatasi ma le kōwiti. Whapena foi. O na tātou wola whaatasi ma ti ngā. E peona iai le manatu o le nei vai aso.
ola ma tinga. Pai mai fai salamo tausanga o mātou o langa e fitu se fulu ia tausanga. Ai a fai e vale se fulu tausanga o nan malosi. A o le malosi o lo iai tinga ma pua ngā. E mu iti lava le la mepo le soifua le tangata. E pula la ngoto lo na soifua ai taia i tinga. E la talata o na le ao le maliu mo le ot ai taia i tinga. E le tasi pe lua, pe toru, tinga e whea ngai ma le tangata, ia ia tele, e la ngona pea ia so oma. Na whaatonu e le atua ia Mose ma Israel. Ao tau sopo i atu i o tana tau te atu le tasi tu, tau te o ai le nu na fola ina mo o tau. Tutuli ese tangata lai ai o. O tangata whaapau. Tangata e ola e le loa le atua. Tutuli ese. A wā au tau le tutulia. O i la tau lava nā. O le a whai ma mea ma tui. I o tau mata. O i la tau lava nā o le a whai. Ma la au tala i o tau tū. Ma la tau whati ngā ia te o tau se taimi o i luma. O tangata ese. Tangata whapau, tangata ele iloa le atua, tangata ele alolofa. O lato a mionga, ma o lato winga whapau. O le a whai ma whapa ia mata ilo tau wala wina. Tau te ngā lulue, ma tau tau wili, ai tau te tiro ato i lava ia lato a mionga, e leo ni a mionga tangata o le atua. E ti ngā ai o tau fufonga. O le a whai ma sasa, i ati o tau. O na le sanga tonu ai lava lea o tau loto i le atua ia o tau whiau ma lo tau wala awina o lo tau whianga iai. O le o langa o le tangata. Na te langona ina o na ti ngā e te tupu te tonu ia te ia. E tupu tonu o tātou ti ngā tātou te langona ina o tātou ti ngā e te tonu. Ai a fia fo i tātou i ti ngā i lo tātou sio manga o isi. O lo sio ina o tātou tangata. Tātou te langona ina i ti ngā. Mafuanga nao le whetalai o le atua ia Mose ma Israel. Tutuli ese tangata whapau. O la tau nā. O le a whai ma mea mtui o tau o langa i se taimi. E whapena whai ngā satani. E sa ili awala, e sa ili awala lava satani. E whaalave ai tangata o le atua. Ma whaavai ai ie o lo ngā lulue. Ma tautua ma tiae le whiau o le li. Tele tangata whapena Samoa. O e lava ngā lulue le ngā lue ngā le atua. Au isi ai whaalave mai. Ina ia tāo fiofi le soifua ngā lulue o tangata. I le atua. O le moli mau foi le nā. A le apostolo. Wa toi mai pea o ia e au a satani. Wa whaalave mai pea. Ina ia whaalave ina o ia. A whaavai o ia. A o ngā lue mo le ngā lue ngā le li. Ia le tā ua le apostolo. I tele o whaalave ua whai mai e tangata ia te ia. A o whanga solo la na ngā lue ngā. Tau whaaleanga mai. O whatau emu mai, tau whai mai, whatupu mai mea ti ngā masaua mai, amu mai, a o whaila na ngā ruenga. O le mafuanga le nā, e tu tupu mea ti ngā i tu tonu o le tangata, a o whafofoi, o lo whapena o na o su whai mai ai au a satani. E whati ngā i tangata. Le mafuai o na ai oi le apostolo, i lona matai. Ina ia soso ni mai, ame se ia mea. Wa fia ilo na soifua ngā lue. Ai saure wha maa losi, ale li, wa lavalo wa lofa tū noa. E fe soso ani ia ti oi. Lavalo wa lofa tū noa. E te langona mea nā, ai e manatua, wa lavalo wa lofa tū noa. E soso ani ia ti oi. E le a whaina mea nā, pe a e tali tonu ilo wa lofa tū noa. Wa lavale nā mo oi.
so swani ya te mau ale malos e a nga ia I luma e whatinonga o wala wina le ale alofa tu noa o le alofa tu noa le atua o lona alofa e tu tasi o lana pule ao e patinoa na o ia le ngā luenga na ia whai e lunga le sa taulo na maliwa ilo na alo pele o Yesu lona soifua pa ia pa mawina mo le faola ino le lanolangi ang sala o le mana manu malo ke riso ina wa maliu mo to tu lea wa faa wa pe ona lave ina le tangata I mea wa vai vai ai tatou te manao mia tonga fitinga pe a fia o tatou tino ai a fia lol so I fua fa le nganga o le tangata na le mana ma le malosi o le lofa tu noa o le li e tonga fitia o lapta inga foi lea le atua ilana perfetta o Yeremia ina o feta la yatu yai le atua ya Yeremia mo le feau ma le ngaluenga e fai mai te le lo fai le ngaluenga te le titi ale upo le atua ya Yeremia o te fefe au e te fefe ya te ila tau au le fefe lo la tu fati ngā mai o te ya te oe ia o le alme siri na ilo o le iai o le li ya te oe o le alme siri e ia ma se sia me tu atu le nā o le nganga o le atua ma lona malosi ue tu tonu o le tangata e ngā lue ai lava le nā pe tui ma ya oe tangata o ya te oe le nganga o le atua fai ai fe au ma le ngā luenga o le tala foi le nai le apostolo o le ase fesoasoani sili nai o na uofo ina mai e le lima oe ua lava lo na alofa tunoa e fesoasoani ia te oe e le tala faapea e leʻi fanau mai le tagata e maulo na ola e leʻi fanau mai le tagata e toʻi lalo ma faiaʻina lona ola na fanau mai I ola I le tumu atoatoa I le soifua manu malo ke riso. No one is born to lose, but to live the abundant life of Christ. Ia ia ma se isi. I le whaia le atua I tātou whananau mai maulu tātou wola. Mau tātou tangata I lea ngā. I le whaia le atua tātou e whapena. Whaia le atua tātou tangata I nei o tātou wola mai au ngā. Mo ia. I nei o tātou maualona tumu ato toa. Malona ngā lei, malona lofa. Whao ngā I nei loto soifua malo tātou wola. I ana whi au. E la ngona lava I tātou ti ngā mawhitianga. A o le alofa tu no le li. Tātou te malo losi ai. O le lofa tu noa. O le tumu ia I whaamanuianga. O le lofa tu no le li e le mo sto tasi ai mo tangata uma. O le upu I le apostolo. O le lofa tu no wa lava le so swani ia te oe. So swani ia te oe. E leo whapea mai e fe so swani I le apostolo Paulo. A lai whapea so swani ia te oe. O lona winga. O le upu so swani ia te oe. Mo oe Paulo. Mo le isi. Mo oe, mo tangata uma. O le mea lofa, mo tangata uma, ai le mo sto tasi. E ofu ina mai e le li. Lana mea lofa mo le tangata, ina iau ngā mo le tōtele. Na ino le lei lava, e le tinale o hana. O le pule le li, e le whanau ai. Aina te talo ma te talo, ai oi lumo le atua, fo mai sana tama. Wa amu mai isi fafine ia te ia. Fia mau sana tama. Na fo mai le atua o lana tama. E le fo ina mai ona o le manao. O hana. O no tangata u fai mai ia te ia. Ai wa fo ina mai le atua lana tama. Mo ia, mo le whaongaina mo le atua, mo le au ngā, mo isi tangata. Ia na fo mai le tama o Samuel. Fo mai le tama o Samuel le teimi. Fo mai le tuspa ia.
Wa vala fionga le li ia Israel. Wa sea la ngona Israel le upo le atua ona wang sala. Ale tamala le ana to e feiloa I mai ai ma te so tai mai ai le atua I lona nu o Israel tamale o Samuel. Tamale na avea ma profeta ma Faamasino. O ia le na uina Saulo e fai ma tai o Israel. O ia foi le na uina Tavita e fai ma tupu o Israel. O le mea lofa. Na ai o ia le to atas. Ina ia foi na mai. Ai foi mai le atua foi mo tangata uma. Ina ia ngā mo le to tele. O le tama o Samuelu na ngā mo Israelu ato e fai ma Faamasino. Fai ma profeta. O Yesu foi. Ele foi na mai mo na o Israel. Ai na foi na mai mo le lalolangi atoa. E sila le atua I le toa tasi po le toa ititi. Ai tali atu mo le manuia o le toa tele. O le sili ese le nao le alofa tu noa o le atua. O le alofa tu noa o le atua e le eiso na tau. E le tutongia e ave fua. A le o langa le neta atou te olai. E te le maua fua se mea. A le sa utupe te le ai. A le sa utupe te le ili. A le sa utupe te le ola. O tupe a mea uma yaso nei. A le sa utupe le ola lau tavane u tautane pensini. A o le alofa o le atua. E le iso na tau. A le mela e tatou loa. E le fa pea a fai mai, e le fa tauina. O na e le ano le iai. E ai o le fina ngalo le atua. Ia e sau. O lo na lofa ua foina mai, ia e sau la, ia e sau. Ia e usi ustai ma fatu tua, tali tonu, ia te ia. Manga lue, ma tau tua, mo lo wali. E foa I mai le atua, ai tali atu di tangata I lo na ola fao ngā ina. Pa pena an fai le mea. E le foa I mai le atua, tatu nofo le mfa tali tani. E ai, foa I mai le atua, ai ngā lulua tātou mo whao ngāno tātou wola e au nā tua I ante ia. Ono tātou maua lea. O lo nanga le lei. O le alofa tu no le atua e lava mo tangata uma. O le alofa tu no le atua e le uma. E le uma. E uma le nao langi nei ai le uma. Le alofa tu no le atua. E iai taimi. Ma ua walo ia foi. E iai le taimi o le amatua mativa ai le nao langi. I tā mafa. Ma mea le lei e mo mia mo le ola. A le alofa tu no le atua e le ai ama se taimi fa pe ai wa uma. Wa le se mea. Wa le lava. Le ai. O le alofa tu no le atua e maua pea ma maua pea. E sea. O le malo sili a le o Sauniga le atua. Mo le tangata. E maua pea le tangata. Le avanoa e mafuta ai. Malona matai. Ma maua e ia le mawhanawhana. O le wha malosi mai o lona ali. Tātou te maua. Maua pēr I tātou I taimi uma. Le alofa tu no le atua. Pēr tātou o atu I ante ia. O tātou no le e sele mana ia. O le matango fia ia. O le lilei ia. O lo walu le li. Na e la ngona lea o le mana ia o lona alofa tu noa. Wa mai fo ia fionga le li. Ia tātou langona le loto maulano, tātou langona lo tātou le ato toa, tātou tau tino lo tātou le mawhai o se mea, pa tātou wō I lumo le li, tau tino, tātou te le mawhai o na whai se mea. O I nā tātou te mau ai le maro simoni o le atua, e whasoa swani ai lo tātou vai. Tātou maho whau ia tā vita, na I loa le leila vai tā vita, o lo ia te ia le malosi o le atua, le na alu ai, ia koriata. Wa e sau ia te au ma le peru, ma le tau le leo, au te alu watu ia te o le suafo le rio au. O le atua o Israelu wa e fai iai. Le marosi le nao le atua, na ilo le leila vai tā vita, e alu ai maia, e whaafeto ai, ma whaafetaui, le marosi o le fili, le to I lalo ai. Ai a, ia Nebukanesa, o insa le mafau, o Nebukanesa le marosi o le atua. Maila na tala. E leo papa ni tele ela nei no faia.
I lo malos te le lava. E fai ma fale o le malo e via i lo o mamanu. Ia. Ale ala le tala i le mena tu. Au mai e le atua mai lona nofo ali. Sa nofo ai ma fio ai. Au mai lava mai a ave i lalo fa nofo le mutia. O la fa tasi i mamanu. Feo iai lona malosi. Na apatua le malosi o le atua au mai lalo. Le fa maua lunga. Ma le fa sau sili. Ua ngalo ai a te ia o le atua e ou le malosi malava. O le atua e ona le malosi e le o tātou. Tātou tangata vai vai. O le atua e ato toa le malosi lai ai. Tātou te talo ai a te ia fo i mai le malosi. Mo i tātou. A le whamasinonga tonu. A le atua e whaiala na whamasinonga. Ai lae a fi e te tonu lo na lofa tu noa. O le wha moe moe. Ia whaila na whamasinonga le tangata wha maua lunga. Ma le tangata na te leiloa o ia. Ia o ia ai o ia. Ina ia langona le salamo. Ma to e te pā i le atua. E le ai lava si a lofa e siri le lofa tu noa le atua. Na fio mai Yesu. Ina ia mawhatia ma ti ngā ina. O le soi fuangana o Yesu au iai le lalolangi ni nei. E ti ngā ina lava. E mawhatia. E tu i e tangata. Ia lato upu ma lato wa mionga. Tau mwhai ale li e. Fola atu le lofa o le atua i tangata. Whamalo lo. Ie mamai ma te tuli ese te moni. Fola atu le finangalo o le atua. Ai o so fai mai lava ia e tangata. Ma faitala le mingao. I le ri. Tu i mai lava o ia e tangata ia lato upu. Ai sa fai pea. Ma le loto mau lalo la na ngāwengan. Sa vali pea o ia. I le aia ma sona whaalia lia vale. Ke whaalia lia sona iloa. Ma sona mimita. I ngāwengan na ia whaia. E ngā lue. Ma le loto mau lalo. Ma whaasanga tonu lo na loto. Wa lona fina ngalo i lona tamaa. Na ia talia. Talia lava Yesu mea matuitu ia tele. Talia Yesu le oso whai mai o tangata. Ia te ia. E na savali lava o ia ma le loto maulalo i le ala i le sātauro. Walona whātua tua i lona tamā. Le ana maliu ai na toi tu manu malo. Walona manu malo tātou maua i lona lofa tu noa. Na fio i le langi. Ai awina ifo. Ma wina mai lo na nganga pa ia. E fesoasoani lo tātou vai vai. Le kane sia pele. Ma lo le tau pati. Fe au mga luenga. Ma lo le tau tua. Ma lo le lofa i le li. Ma lana tala le lei lo tau soifua whao ngā ina. Ia tiae le kane sia i o tau fioanga ma te tonu o lo tātou ma lo. Pāwhetai leo staulanga. Pāwhetai leo tō wana lofa i leo whai ngā ruenga. O lo fola ina le tala le lei. I o tō wa fioanga. Tele whai ngā tāmati ngā. Tātou langona i nei aso. Au le lava wa au mai le wha malosi. O lo nā lofa tū noa. Wa lava le fisoasoani lo tātou vai vai. Le atunu ue Samoa. Tai ma tangata uma o ngā lulue ma tanga luenga ma tafa ese i le lau ele ma le sami ma lole on sai i le tau aloina o le sā o Samoa e iai a mea ti ngā e fita iai mai tātou e iai fo i e tu i mai i le tātou savalinga ma ngā luenga o lo fai e manatua o fetalai le li o lo nā lofa tū noa wala vale so soani ya te oi mai tanto uma a e vai o na e malosi ai lea o tele la to wa fia i fa no noanga o no maftanga o motusia ia ia le nga fa ma fa na fana o le tua ya te o to te mau ai lo na file mu ia fa manuia le tua ya Samoa pa manuia le atua i kane sia keru sia no uma.
i to tonu o lo tātou watunu. Te ngai le kale sia me tisi, konfenisi, malana fonatanga i nei vai tau, whamanuia le atua. I le paia o le kale sia i ona taitai ma tangata uma, ma lo le usfono. Whamamalu, a awanga le lei o le atua ia Samoa, a o a fia i tātou, mo whainga tā ma whawhi tāuli, i le nei vai tau. E taitai ai pēa lo tō i soi fuanga i luma, e ui ai in tātou whea ngai mati ngā, a o le atua wa fio mai, tau aveina, tau tō aluaina, i tātou nei o tātou maua pēle manosi, whātino aina ai o tātou wāla uina. Se lau ono sifuruma le lima le pese o la tātou, tō e pese ai. Samoa.
mātou tūtū lai mausul pese whapa i aile wai ma le talo whamanuia. Whaia lava e taulanga o atua toa. O lo soi fua pa ia o ofo ina mai ina ia whaola ina ai o mātou tangata. Ai o mātou ofo ina atu la mātou taulanga o au mea lofa na e fo ina mai. O ofo ina atu o wale tau wati a ina o lau whi au ma lau ngā venga. O mātou te talo ina ia e whamanuia mai la mātou foai ma la mātou taulanga. Whapa ia i la mātou foai. Uofo ina atu whatasi mo mātou tangata uma o le malosi ma le ola ina ia whao ngā ina mo au whiau ma au ngā luenga. Tele lava loa lofa le li ia le atua wa e anga le lei mai ai o mātou tangata. O mātou te talo a o mai pēr ia i mātou. Ina yo mātou fia e fua i atu mō lawa fio. Ma whao ngā ina le ola ma le malosi wa e fua ina mai. E au nā tuai i lawa fio lo mātou o tua. Tu mau mai o mātou lunga ma lava le manuia ma le file mua lawa fio le atua le tamā. Le alofa sili ese o Yesu ke riso le ali ma le whaola. Ma futa pe i mātou ma lo wangang pa ia le yo i le whababau lava. O lea ua maea ona tō tīpati whataloto le vānta pui o le tangata ma le atua. Ma e foi ona momoli la palapa o mālo, ma sula le whamaoni o le atua ilo nā lofa ma lo nā ngalelei. Whaleo ina ina ngā whaafitai le sunga le toina, i atu no moso soliola i o sia. Le ngata o le toina o le mtanga luenga whale alili sa whata masi umbu.
Ia le whenga taulangi fo ia le kalesia e whakasa i Sapati. A o le sui taitai fono, o le fono tele a le kalesia e whakasa. A pere kalesia e whakasa i Sapati, mo le tapo inga mātanga o fi. E sanga sula le alofa maleanga le leo le tua. Le ngata i vivi inga, talo sanga molia. Whafonga maua Samoa le whiau tau momoli o le tala lele. Tō matau lo tātou wola whaale whātu o tua. Au leo tāpe na maivi inga o le atua, e sanga whānufu whale ai o whinangano le whiau o le tala lele. Au tāpe na mai ai le tō au inanto o le tātou pokalame nā vivi ia. E peo na taita ia le sunga i whaiwhiau iau tutau siolo. Ai langina di inga o le atua, e le pulenga a whale halele. Ia manu ia tele whaasau ngā tutoe o le nea fiafi, tātou toi whailoa i sa teimi o numa, mo le teimi nei, tō wha soifu. Yeah.